Маҕан күнүнэн айхал буоллун, күндү доҕоттор, эҕэрдэ барыгытыгар. Мин Айталина Федоровна диэммин Дьокуускай куорат Виссарион Григорьевич Белинскэй аатынан библиотека кыраайы үөрэтэр салаатын библиотекара буолабын. Сэтинньи 25 күнэ Саха Республикатыгар Улуу Олоҥхобут күнэ. Олоҥхо декадатын чэрчитинэн ыытыллар тэрээһиммитигэр холбоммукутугар барыгытыгар махтанабын уонна олоҥхобут тула түмсүөҕүн диэн ыҥырабын. Олоҥхо диэн бары билэргит курдук норуот тылынан уус-уран айымньытын чыпчаала. Бухатыырдар охсууларын көрдөрөр героическай эпос. Киһи олоҥхону аахтаҕына кэрэтик саҥарарга, олоҥхо тылын өйдөөтөҕүнэ мындырдаан толкуйдуурга, ис хоһоонун биллэҕинэ сөптөөхтүк дьаһанан олорорго үөрэнэр диэн биһиги муударай, улахан ааттаах дьоммут этэллэр. Онон бу улуу айымньы киһиэхэ бары өттүнэн үчүгэйи, туһалааҕы аҕалар уонна оҥорор. Бары сөпсөһөбүт. Былыр уһун күннэрдээх хараҥа кыһын балаҕаҥҥа туох баар кыһалҕаларын умнан, аччык оҕолор ийэлэрин тула олороллорун курдук, олоҥхону төгүрүйэн олорон эрэ сарсыарда халлаан сырдыар диэри истэллэрэ үһү. Онтон баайдар үстүү күн кыратык олоҥхоһуту сынньатан ыла-ыла олоҥхолотоллоро үһү. Олоҥхо оннук күүстээх, умсугутуулаах, уус-уран тыллаах, кэрэҕэ, олоххо тардыылаах уонна эниэргийэлээх. Эһиэхэ бүгүн кэпсэтэргэ, ырытарга интэриэһинэй, табыгастаах буоллун диэн бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр биһиги ыалдьыттаах олоробут. Олоҥхо театрын артыыһа, Олоҥхону толорооччу биһиэхэ бүгүн Василина Васильевна Баланова кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн, Василина Васильевна. Аха. Уонна тылы дьэ Василина Васильевна биэрэбин. Үтүө күнүнэн көрөөччүлэрим, истээччилэрим. Бу хассын Олоҥхо күнэ бэлиэтинээри турар. Декада аҕаланнар 25-иттэн онус бу сэтинньи 25-иттэн ахсынньы уонугар диэри. Бу олоҥхо диэн уопсайынан Айталина Федоровна эппитин курдук маннык улахан бу киэҥ-куоҥ туох баар баайбытын, дуолбутун, тылбыт сүмэтин, үөгэйин барытын илдьэ сылдьар айымньыбыт буолар үһү. Бу олоҥхо бухатыырдар бааллар, бааллар, айыы дьоно бааллар, үөһээ үрдүк айыылар бааллар. Ону абааһы дьоно куруук олоҥхоҕо наар кыыһы былдьаһыы буолар һэп, орто дойду кыыһын былдьаһыы буолар. Ол буолан биһи бухатыырдыы көмүскээн, харыстаан, ийэлэрин кииннэригэр уктаан, көмүскээн кэргэн ылаллар, орто дойду кэргэн биэрэллэр. Аны олоҥхоҕо үс дойду баар: Үөһэ дойду, Аллараа дойду. Бу туһунан олоҥхо ахсын кэпсэнэр. Ону эһиги биирдэ эмитэ олоҥхону ылан аахтаххытына, барытын наһаа үчүгэйдик өйдүөххүт, ырылыччы сурулла сылдьарын сөп. Оттон саамай үчүгэйдик сурулла сылдьара буоллаҕына Ньургун Боотурга Ойуунускай, Платон Алексеевич Ойуунускай Ньургун Боотуругар наһаа үчүгэйдик үс дойдуну хайдах араарбыттара, тоҕо араарбыттара эҥин барыта сурулла сылдьар. Бу, бу, бу кинигэҕэ аһаа. Бу маннык улахан хап-халыҥ кинигэ баар. Итиннэ наһаа үчүгэйдик сурулла сылдьар сөп. Уонна өссө биһиги былырыын Василина Поповалыын, Василина Михайловна Попова диэн бэйэм хаастыы киһи баар. Ол кинини кытта көҕүлээммит олоҥхону бииргэ ааҕыаххайын диэн проект оҥороммут, телеграмҥа барытын телеграм-каналга угаммыт. Ити улахан кинигэни барытын биир сыл устата бары дьону кытта бииргэ аахпыппыт сөп. Ону 200-тэн тахса баар этэ. Ол дьону кытта наһаа үчүгдүк нэдиэлэ ахсын ырытар ытабыт. Ол ырытыыбыт иҥин барыта телеграм-каналга баар. Ону ким сэҥээрбит, сэргээбит ыйытыаххытын, миигиттэн ссылкатын ылыаххытын сөп. Уонна киирэҥҥит онно ааҕа-ааҕа ол ырыппыппытын иҥин истиэххитин эмиэ сөп. Оттон бу олоҥхоҕо мин хайдах кэлбитим диэн ыйыталаһар буоллахха ити Уопсайынан бу олоҥхо диэни бүгүн арый атын туохтук хайыһатыахпыт сөп. Дьон бары этэринэн туох диэн дьэ бу олоҥхо биһиги үһүлүү айымньыбыт, тылынан уус-уран айымньыбыт, туохта чыпчаалтан чыпчаалбыт буолар диэн чахчы оннук. Чыпчаалтан чыпчаалбыт саамай баар суох, туох баар тылбыт сүмэтэ, сүөгэйэ, туох баар сиэрбит-туоммут, туттар тылбыт буоллун, туттубат тылбыт буоллун. Араас сиэр-туом туттуллуохтааҕа, киһи хайдах төрүөхтээҕэ эҥин барыта сурулла сылдьар. Ол эрээри буоллаҕынан бу били наһаа научнайдык хаҥаран киирэн бардахха, сорох дьон холобур оҕо даҕаны, мин даҕаны урут этим 2012 сыллаахха Олоҥхо театрыгар үлэлии киирдим арай. Онно дьэ ол иннитигэр буоллаҕынан тойук диэни хаһан даҕаны туойбаппын даҕаны, олоҥхо диэни улаханнык истибэппин даҕаны да олоҥхо баар да баар. Оннук буолла үлэлии киирдим арай дьэ туойуохтааххыт, бу маннык тойуктар бааллар, итинник тойуктар бааллар, араас кылыһах баар, олоҥхо манныктар бааллар, маннык олоҥхоһуттар бааллар, алта сүүстэн олоҥхо алта сүүстэн тахха олоҥхо уһуруллан сытар, ону барытын ааҕыахтааххыт. Уаа, ханнык дойдуга туох дойдута тиийэн кэллим мин. Онтон буллаанан дьэ онтон хаҕалааммын Куосайынан бу диэн тугуй, кылыһах диэн тугуй, хантан таххарый дии диибин арай мин оҕонньоттору сыста сылдьабын үһү. Онуоха буоллаанан хайдах Олоҥхо театрын үлэһитэ буолан бараҥҥын билиэхтээх буоллаҕыҥ диэҥин диэн тыллар эҥин бааллар сороҕор. Онтон дьэ оҕонньоттору сыста сылдьаммын олох истэ-истэбин, истэ-истэбин, үөрэтэ сатыыбын, гына сатыыбын, бэйэм оҥоро сатыыбын олох үчүгэйдик табыллыбат курдук ээ. Онтон буоллаанан Никандр Прокопьевич Тимофеев диэн киһи баар үһү диэни истэбин арай. Бу миигин кытта үлэлии сылдьар үөлээннээхтэрим сорохторо киниэхэ лааҕырга сылдьыбыттар, киниэхэ үөрэммиттэр, иҥнээбиттэр. Наһаа үчүгэйдик туойаллар олох. Киһи истэн эрэ олоруоҕун курдук туойаллар һэ. Мин буоллаҕына олох били кылыһахтаахпын эрээри үчүгэйдик туойбаппын. Ону миигин арсанан хайдах манна үлэҕэ ылбыттара эҥин дии саныыбын сороҕор. Оннук кырдьаммын арай ол Никандр Прокопьевиһы истэммин киниэхэ үөрэнэ барыахпын олус наһаа ыралыыбын һэ. Инньэ гынаммын буоллаҕынан хайаатым биирдэ мин дьолбор Һунтаарга гастроллуу тиийдибит. 2016 сыллаах быһылаах этэ. 17 16 сыллаах. Онно тиийбиппитигэр буоллаҕына Никандр Прокопьевичтыын көрүстүбүт, кэпсэттибит, мин баҕабын эттим, олох бу маннык баҕалаахпын, үөрэниэхпин баҕарабын, тойук диэни билиэхпин баҕарабын, кылыһах диэни билиэхпин баҕарабын, хантан таххарын, хайдах үөскүүрүн эҥин үөрэтэммин, уопсайынан олоҥхо толоруохпун толорор, толорор баҕалаахпын диэн мин эттим. Никандр Прокопьевич тута сөбүлэннэ. Мин эйиин бу хаас үөрэтэ тиийиэҕим диэтэ. Уонна ол курдук манна тиийэн кэлбитэ, дьэ онтон хаҕалааммыт биһи олох олох биир да күнү көтүппэккэбин эрээри үөрэнним. Кылыһахпын, дэлбин аралаатыбыт, үөрэттибит, мин ыксыыбын аны олоҥхоҕо киирэр буолпун баҕарабын, гынабын, дьэ хаһан бу маны бүтэрэрдии тохтоо олох тиэтэйимэ диир. Чахчы билигин мин бэйэм дьону үөрэтэр буолан бараммын, дьон ыксаатаҕына кырдьык инньэ диибин. Олох тиэтэйбэккэ киһи Бастаан кылыһаҕын нарылаан, үөрэтэн, туохтаан үчүгэй баайдык таһаарар, барытыгар кылыһахтыыр буолан баран биирдэ аа дьэ маннык киһи уопсайынан оҕо кэнэ ааҕар дии, ол курдук эбит. Бастаан букваны үөрэтэҕин, онтон сүһүөхтээн ааҕаҕын, онтон тыллары холбуур буолаҕын, онтон дьэ холбурҕаччы ааҕар буолаҕын дии. Ол курдук эмиэ тойук диэн сөп. Ити Олоҥхо тойуга суох буолбат диэн туохха темаҕа кэпсиибин тойук туһунан сөп. Олоҥхо иһигэр хайаан даҕаны тойук баар. Аны туохтар геройдар тойугунан кэпсэтэллэр сөп. Уонна ырыалар бааллар. Олоҥхо ырыата уонна олоҥхо тойуга диэн атын атыттар. Тоҕо диэтэр буоллаҕына олоҥхо тойугунан геройдар бу холобура бухатыырдар, орто дойдулар, үөһэ дойдулар тугунан тойугунан кэпсэтэллэр һэ. Оттон ырыаннан буоллаҕына аллараа дойдулар абааһылар эмээхсин эмээххин ат ырыата сорук буола уолун ырыа кинилэр ырыаннан кэпсэтэллэр. Дьэ итинник курдук онтон былаанын дьэ ол олоҥхоҕо киирэммин үлэлэһэммин олох олоҥхо диэн улахан киэҥ да киэҥ дойду буолар эбит. Холобура били урут ыллым даҕаны бастаан ыламмын били олоҥхону ааҕа сатыыр этим һэ. Ааҕабын уонна олох өйдөөбөппүн. Таах маннык мээнэ ыллым даҕаны буквалары эрэ ааҕар курдук ааҕар этим бастаан. Эйиэхэ оннук буолуо, холобура билигин олоҥхоннон дьарыктаныан баҕарар оҕо дуу, олоҥхоннон дьарыктаныан баҕарар киһи дуу баара буолуо. Оччоҕуна олоҥхону ааҕаҥҥыт саҕалаан. Оннук инньэ диэн миһибэлиибин һэ. Оннук саҕалаатаххытына мээнэ Мээнэ олох маннык куһурҕаччы. Курдурҕаччы ааҕыаххыт, ааҕыаххыт, ааҕыаххыт. Ол кэнниттэн иккистээн ааҕаргытыгар арыый өйгүтүгэр түһүөҕэ. Ээ, бу маннык эбит дии, бу маннык тыллардаах эбит, маннык тыл. Үсүһүн ааҕаргытыгар ээ, бу маннык эппиттэр эбит, бу маннык бу эбит. Онтон төрдүһүн ааҕаргытыгар олох атын буолуоҕа. Маннык тэттик олох чап-чараастык тахтыбыт кинигэлэр бааллар. Аны бэйэбэр туппакка олорор эбиппин. Оҕо тулаайах диэн баар, Ньургун Боотур диэн баар, кыракый маннык олох тэттик һэ. Элбэхтэ күн эрэй ол онно эҥин ылаҥҥыт ааҕан хахтаххытын сөп. Оҕо да Уонна кинигэлэрин ааҕыаххытын дуо? Оҕо кинигэлэрин бааллар. Аха. Өссө бастаан олох били аан бастаан тургутугар маннык үчүгэй баай кинигэлэр эмиэ бааллар. Итинник чараас буолан баран кэпсээн курдук куруллубут кинигэлэр. Олоҥхо холобура бу бу суруллар олоҥхо. Оттон кини бу Куорсуннаах кинигэтэ эмиэ кэпсээн курдук суруллубут. Аха. Бу бу кинигэҕэ ити Ньургун Патрикян эмиэ итинник оҕолорго үчүгэй баайдык курулла сылдьар. Кэпсээн курдук. Итинник итинник аҕалыаххытын сөп. Аха, уонна буоллаҕына м туох да ыйытыылаах барыаҕым. Олоҥхо сыһыннаах оҕолор ыйытыы баар дуу? Ким тугу ыйытыан баҕарар? Чаакка тоһуйуоххутун сөп, микрофоҥҥутун холбоон ыйытыаххытын да сөп. Олоҥхоҕо буолбакка тус бэйэтэ ханна үөрэммитэй? Аа, Ол аа. Бэйэн, бэйэн, бэйэн тускунан үөрэммиккин иһин кэпсии истиэхтэрин баҕараллар. Туох идэлээххин иһин. Аха. Өлүөхүмэ улууһун Арыы нэһилиэгиттэн сылдьабын. Кыыллаах Арыы диэн арыы баар, олох өрүс ортотугар турар. Тула өттүтэ барыта уу. Илин өттүтэ кэтит, арҕаа өттүтэ иһинньигэс. Ол туох арыыга төрөөммүн, үөскээммин онно оскуоланы бүтэрбитим. Уонна ол оскуола кэнниттэн культура колледжыгар театр режиссура диэҥҥэ үөрэнэ мин заочно бүтэрбитим. Ол кэнниттэн кэргэммин кытта Улан академиятын заочно бүтэрбиппит эмиэ артыыс киэнин. Актер но диэн исписээлистээхпит. Туохтаан бараммын Нерюнгри куукула театрыгар үлэлиирбит, уон сыл онно олорбуппут, онтон кэлэн манна көһөн кэлэн баран НВК-ҕа үлэлии сылдьыбытым редакторынан уонна ведущайынан. Ол кэнниттэн 2012 сыллаахха те Олоҥхо театрыгар киирэммин үлэлии сылдьабын билигин даҕаны. Билигин оҕолонуммун олоробун, пока үлэлээбэппин. Олорор кэммэр буоллаҕына онтон олоҥхобунан дьарыктанабын, олоҥхобун үөрэттэбин, гынабын, дьону үөрэтэбин, бэйэм бөлөхтөөхпүн. Бу Күн Хандаар диэн бөлөхпүтүнэн ахсынньы 4 күнүгэр Атлааһаттар уһаайбаларыгар 2 чаастан иһитиннэриэхтээхпит. Баҕалаах киһи баар буоллаҕына, ону истиэҕин баҕалаах киһи баар буоллаҕына, миэхэ биллээриҥ, испииһэк оҥоруохпут. Онно тон хааччахтаах туга киһи ахсаана хааччахтаах. Оннук курдук оттон уонна өссө итинник оттон олоҥхо билигин уопсайынан дьарыгым бар. Оттон манна үөрэммит оҕо үөрэммит учууталбын ити эттим дии Никандр Прокопьевич Тимофеев. Хаамай үөрэммит үөрэҕим олох Никандр Прокопьевич Тимофеев үөрэҕэ. Онтон оҥхоҕо сыһыар буоллаана Васильевич Исааковка махтанабын, Герасим Семенович Васильевка махтанабын, Дмитрий Иванович Дмитрий Семеновичка, Николай Егорович Баишевка кинилэр сыһыарбыттара. Ыйытыахха сөп да? Айтын. Аха. Биһиги бу билигин эмиэ бу оҕолору кытары үһүс саас оскуола коллектива эмиэ киирэн олорор Zoom площадкалаахпыт бэйэбит. Онно куруук постоянно дьарыктана олоробут, арааһынай фольклорнай эҥин туохтар, кружоктар эҥин эмиэ элбэхтэр, тойукка эҥин үөрэнэ олороллор. Ону буоллаҕына биһиги оттон маннык тойук тойугу хайдах били ыллыахха сөбүн туһунан элбэхтик кэпсииллэр. Ол гынан баран дьиҥнээх профессионалтан бэйэтиттэн истиэхпитин олус баҕарабыт. Онон баһаалыста биһиэхэ биир эмит тугу мастер-класс курдук кэпсээн аһарыаххын сөп дуу, ыллаан иһитиннэриэххин сөп дуо? Аха, ыллыаҕым. Оттон олоҥхо араас геройдардаах буолар, сөп? Ити эппитим курдук, бухатыырдар бааллар, бухатыыр кыргыттар бааллар, абааһылар бааллар, абааһы кыргыттара бааллар, Химэхсин эмээххин баар, хорук боллур баар, ат баар. Аны айыы даҕаны бу айыы да буолбатах, абааһы да буолбатах ыккардынан эмиэ персонажтардаах геройдар баар буолаллар. Аха, ону билигин буллаанан дьэ Бээ, ханнык ырыаттан аҕалыахха диэбит курдук да. Чэ, бастаан аҕалыахха. Тохтоох эрэ тылбын үчүгэйдик сааһылыы иликпин. Аһа, кыратык хайыаҕым. Бу араас туохтан олоҥхолортон иһитиннэртиэҕим һэ. Бу билигин былаанан иһитиннэрэр тойугум Михаил Терентьевич Шараборин-Кумаров биир дойдулаах киһим олоҥхотуттан Дуо бухатыыр диэн олоҥхоттон Дуо бухатыыр тойуга иһэр. Кини былаанан туохтуур кылгастык ис хоһоонун кэпсээтэхпинэ, Дуо бухатыыр диэн киһи баар. Ол киһи былаанан кэргэн кэпсэтэ тиийэр. Ол Кыыс Дьаалы диэн эмиэ бухатыыр кыыс. Ону ол кэпсэтэ тиийбитигэр Кыыс Дьаалы быллаанан кини тугун күүһүн-уоҕун тургутан көрөөрү кыһыл көмүс хайалаах улахан да улахан сэттэ кырыылаах кыһыл көмүс хайатын ону ылаҥҥын туохха бырах диир. Ууга бырах дуу, уокка бырах дуу уоххун диир. Бу хайа баар буолуоҕуттан мин олоҕум табыллыбат диир. Ону истэн дьэ бу дуо бухатыыр тиийэн биэс сарбанньах тарбаҕынан хоруйа баһан ылар даҕаны, дьэ түөртэ төгүллээн эргитэн баран Кыһыл Уоран өрүскэ ылан быраҕар, онтуойа быллаанан илиитигэр ол хайата ыстаалбыт эбит. Бу кыыс дьаалы уопсайынан итинник адьынаттаах эбит ээ. Кинини кэргэн кэпсэтэ кэлбит дьоннору итинник гынан тургутан көрөр эбит. Бу маны кыайдаҕына эрэ, бу мантан босхолонноҕунан, быыһаннаҕынан эрэ бу киһиэхэ кэргэн таххыам диэн сыаллаах-соруктаах эбит. Аһа, ону киһибит ылар даҕаны ол Кыһыл Уоран өрүс дириҥ дьуоҕатын диэки төбөтүнэн куугунуу турар. Ол баран иһэн ол баран истэҕинэн дьэ туойбутугар чыычаахтар иҥин истэннэр бараннар тыллыыллар иҥнииллэр дьэ бу дьылҕаһыт дьылҕа хаан тойон бу киһини быыһыахха наада диэн буолар онтон дьэ ойуун кэлэн киниэхэ этэр бу ап төрдө буолбут аат биир судаҕаҥҥа тиийэҥҥин туохта бараҥҥын үөрэннэххинэ эн күүстээх-уохтаах бухатыыр буолуоҕуҥ диир. Онуоха барам дьэ ол аат биир судаҕантан көрдөһөр бу миэхэ баһаалыста үөрэт миигин хас эрэ туохтааххар онтон уосаным миигин үөрэт диир. Онуоха аат биис этэр аат биир судаҕан миэхэ үс ыйдаах үөрэх баар уонна 9 ыйдаах үөрэх эмиэ баар хайатын талаҕын диир. Онуоха онуоха буллаанан бу дьэ бухатыыр харда эппиэттиир тойугун иһитиннэрэбинэр. Хотун эбэм түргэн диэтэр сорукка сылдьар кэбин уһуннук үөрэнэрим табыллыбыт тын толунар кыратык кубулуна түһэр тыт кубулҕатапкыр үс ыйдаах үөрэххэр үөрэтэ түс. Онон да сылдьыллы диир. Махтал. Аны буоллаҕына Кыыс ытыыр тойуга диэн баар ээ. Олоҥхо ахсын эмиэ бу кыыһы уоран ылаллар, ону абааһы кинини хаайан сыттаҕына дьэ араас сиргэ хаайар буолар эһэ. Кини буоллаҕына Хороҕор хайа анныгар да хаайар, хороҕор маннык хаайыы курдук килиэккэҕэ да хаайар, арааһынайдык хаайар. Чэ олоҥхо-олоҥхо ахсын атын-атын буолар иһэр. Ону онтон кыратык быһа тардаммын эмиэ ыллаан иһитиннэриэҕим. Бу буоллаҕына Валентин Гаврильевич Исаков Эрбэхчэй Бэргэн диэн олоҥхотуттан иһэр. Кимнээх буолан кимим кэлэн кии-хара оҥоруой. Итинник Бу кылгас-кылгас кынаммын иһитиннэрэбин һэ. Уһун биллэр олоҥхо иһигэр уһун-уһун тойуктар баар буолаллар. Мин биир тойугум холобура Улуу Даарын диэн олоҥхоҕо биир тойук Аан Алахчын тойуга чаас аҥаарыттан ордук туойуллар тойук баар. Ону Туойдахха киһи төһөннөн өр туойар даҕаны оччоннон арыллан-арыллан иһэр. Ити күрэхтэргэ эҥин холобура 10 мүнүүтэ, 15 эҥин мүнүүтэ ити иһи хайдыбыта сүүрбэ чаас аҥаара эҥин биэрэллэр һэ, сүүрбэ мүнүүтэ, чаас аҥаара. Ол онно холобура мин тус бэйэм хатаан арыллыбаппын, ол иһин күрэхтэри наһаа сөбүлээбэппин. Күрэхтэргэ буоллаҕына киһи сылдьара диэн тугун сөбүлүүбүн. Дьону кытта билсэҕин, бэйэҥ бу биир интэриэстээх дьоҥҥун кытта алтыһаҕын, дьону истэҕин, уонна санаа атастаһыыта эҥинэ баар буолар, ол онтуойун сөбүлүүбүн. Маннык күрэххэ толорору толорорбун соччо астыммаппын. Холобура, бу сайын оттон үчүгэй баайыта Өлүөхүмэҕэ били тугунан бу пандемиянан сибээстээн хааччахтаах буолан киһи толорооччу аҕыйах этэ, ол иһин олоҥхолорбутун барытын истибиттэрэ. Онно барытын толороммун астыммытым, дуоһуйбутум дойдубар, дойдум буоругар, сиргэр-уотугар тиийэммин толорорбуттан, толоро олорорбуттан. Уонна лауреат, ой, Умнуйа эбистим, иккис да үһүс да лауреат буолан кэлбитим. Хааспынан билигин эдэр ыччакка да эдэр ыччакка ол иһин буоллаана ортолоохторго билигин пока тэриллэ илик. Ол иһин эһээлэр били хаастаах кытта бииргэ күрэстэспитим. Онтон күрэстэһэр да диэн буолтах киһи били маннык бэйэтин бэйэтигэр Холобура, толороҕун, толороҕун, астына дуоһуйа толорбутун кэнтэн өссө эйиэхэ бэлэх биэрэллэр, эҥинниллэр, онон үчүгэй, сөбүлүүбүн. Ыйытабыт да. Аха. Тимэхсин эмээхсин ырыатын толорон иһитиннэриэххит да. Аха. Мин толорор олоҥхолорбор Химэхсин эмээхтэн диэн диэни толорбун. Ол эрээри буоллаанан билигин Ойуунускай Туйаарыма куотуттан толоруоҕум сөп. Бэйэм айбыт матыыбым. Тын оттонон матыыптарбын буоллаанан маннык гынабын. Били избитай наар ылланар матыыптарынан буолбакка бэйэм оҥороммун туойаһатыыбын, ыллыы туойаһатыыбын. Бу иһимэхсин эмээххин диэн дьикти баай эмээххин сөп. Уопсайынан дойдунан үһүөннэринэн сылдьар эмээххин. Үөһээннэн даҕаны, аллараннан даҕаны, ортоннон даҕаны. Орто дойдуга олохтоох кини наар олоҥхоҕо кэпсэнэринэн буоллаанан куруук таҥаһа тыбыт, кирдээх, дьэс ытарҕалаах, туохта этэрбэһин быата куруук кубулла сылдьар, сыыҥа ыраана уһуллубут, аны удьаалаах, ыарааттаах, куруук күрдьэхтээх эҥин буолар. Аны кини сылдьар сирэ дьон сылдьар аанынан буолбакка түннүгүнэн хотон таах эһэр түннүгүнэн эҥин. Аны буоллаанан кини бу хорук боллун хайдары иккиэн биир хос туохтаахтар. Наар куруук ыксыһы дьаллар уонна эбээһинэстэрэ диэн буоллаанан бу олоҥхо иһигэр киирэр туохтара диэххэ сөбүй тутуллара дуу дьэ маннык олоҥхо иһигэр кэпсэнэр туохтара буоллаҕына наар илдьит кэлэн кэпсииллэр. Дьэ бу бухатыыр кэлэн иһэр, онуоха эмээхсин эмээххин киэнэ наар оннук бу бухатыыр кэлэн иһэр, дьэ кытаатын түргэнник тэриллиҥ бэриллиҥ онтуйгутун мантыйгытын бэлэмнээҥ диэн. Ото хорук боллур буоллаанан дьэ бу кыыһы уордулар, онон түргэнник тиийэҥҥин көмүскүү, абырыы, харыстыы хоруһугун диэн буолар. Дьэ билигин эмээхсин эмээххин. Инник курдук да. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй аһа. Эп аны буллаана так аан алахчын баар. Куруук туохха олоҥхоҕо аан алахчын баар буолар. Аан буллаана туохтуур Олоҥхо иһигэр бу оҕолору хороҕор сорох бухатыырдары хантан кэлбиттэрин билбэккэ, билбэт эҥин буолаллар һэ. Бу холобура оҕо тулаайах диэн бухатыырга Харатаайап киинигэр Ааһа, бу ааспыт айымньы тоҕо эрэ диэбиттэр. Олоҥхо ыһыаҕар ырыаҕын астына истибитим сөбүлээн олоҥхоҕо Ээ, һэп аһаа. Һэп Аһаа, аны Баҕарар эбиппин диэбит. Аһаа, махтал диэбит. Бу кэлбиккэ. Махтанабын. Уонна буллаана өссө биири этиэҕим һэп ырыалар быыстарыгар курдук. Инстаграмҥа бэйэм страницабар буоллаанан туохтар бааллар. Кулгаах бырааһынньыга диэни тэрийэбин һэп. Былырыыҥҥыттан Оттон кулгаах бырааһынньыга диэн баар, ол онно буоллаҕына араас бу олоҥхоһуттары, олоҥхо толорооччулары ыҥыраммыт олоҥхо истэбит. Хас былырыын хас нэдиэлэ ахсын истэр этибит. Билигин буоллаҕына инчэ нэдиэлэ көтөбүт, эҥинниибит. Бу олох бириэмэтэ холото суох буоламмын ити кулгааҕым бырааһынньыга кыратык туохтуубун, ыктарабын диэбит курдук дьэ. Манна диэн эттэххэ. Мгм. Онон иһин нэдиэлэ көтө-көтө, икки нэдиэлэ көтө-көтө таххар. Быйыл иһин хас киһи буолланый доҕоор? Биэс эҥин киһи буолла быһыылаах. Былырыыҥҥыбар буоллаҕына 11 киһи толорбутуттан биир олоҥхом сатаан сохраняйдамматаҕа. Ол иһин уон Ону олору киирэҥҥит истиэххитин сөп. Араас толорооччулар бары бааллар. Эдэрдэр да бааллар, кулгаах бырааһынньыгын истэҕин, махтанабын. Эдэрдэр да бааллар, хаастаахтар да бааллар, эр дьон да баар, дьахтар аймах да баар, онон киирэҥҥит бэйэҕит баҕар улуустаргыт бааллара буолуо. Намтан толоро сылдьыбыттара, Сунтаартан, Ньурбаттан, Тааттаттан, Мэҥэ Хаҥаластан, итинник курдук. Онон баҕар киирэҥҥит истэн Василина Васильевна өссө биир өссө биир уобараһы баһаалыста толорон иһитиннэриэххит дуо уонна бириэмэбит чугаһаата диэн ити сэрэтээрибин. Э, уже диэн. Аха. Чоҕуна аан алахчын кэпсээн испитим дии. Аха, ону туохтар хайыыллар дии. Бухатыырдар холобура хантан кэлбиттэрин билбэттэр. Ол аан аал луук маска аҕаланнар туохха мутукка ыйа эбиспит буолаллар үһү. Ол ону дьэ кини Аан Алахчын бу Аал Луук мас иччитэ Аан Алахчын бу оҕону оҕолуур, оҕо оҕону оҕолоон киһи гынан бухатыыр гынан иитэн, тон киһи гынан таһаарар, бухатыыр гынааччыларын буоллаанан атыттар гыналлар үһү. Ону киһи холобура бухатыыр буолан баран эбэтэр Ийэттэн аҕаттан төрөөтө уонна иһин биир аан алахчыҥҥа кэлэн бу миэхэ алгыста анаа диэн көрдөһөр. Бу мин оккуһа баран эрэбин, кыһы көмүскүү баран эрэбин, бу орто дойдуну көмүскүү баран эрэбин, онон миэхэ бу маннык бэйэҥ алгыскын анааҥҥын атаар диэн кэлэн көрдөһөр. Ол оннук алгыс ырыатаһар. Бу ырыа буллатын мин бэйэм туохтарым эмиэ атын буолааччылар. Бу буоллаанан кылгас соҕуһу Валентин Гаврильевич Исаков Элбэхчэй Бэргэн диэн олоҥхотуттан туойуом. Аан бастакы үөрэттибит ырыам буолар. Олоҥхо ырыата. Валентин Гаврильевич үөрэппитэ. Дьэ бардым. Күндү көмүс бүөбэйим кыраҕы харахтык күүстээх уохтаах эрбэхчэй бэргэн ооком атын дойду аттаҕын кытта күөн былдьаһар күрэстэр көҥөр уоттаах харахтаах утары көрбөтүн Татаратыллах таба эппэтин харатыаннын хамтаахтыны Аннах сүгүлүҥнэх киһи буолар хара далайга киирдэххинэ сылыннах тарбахтах киһи буолар кыайан хотон өрөгөйүҥ үрдэн тиийэн эргиллэн кэлэриҥ уйданнын айхалланнын. Васильевна, бу олус үчүгэй махтал. Махтанабыт. Бириэмэбит олох кэллэ, гым буолла. Махтал Василина Васильевнаҕа. Бүгүн өссө төгүл Наһаа үчүгэй. Аһа. Бүгүн өссө төгүл айар талаан уолба тойбоно саха олоҥхотун тыла-өһө күүстээҕин, модунун көрдүбүт уонна иһиттибит. Василина Васильевнаҕа ыҥырыыбытын ылынан тэрээһиммитигэр кыттыбыккар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу Саллар саас тухары олоххо саханы үрдэтии олоҥхо диэн бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүбүт уонна бүтэһик боппуруоска эппиэттиибит. Василина инстаграма инстаграмын ыытыаххыт дуо диэбит. Инстаграмҥа баһаалыста тиийэн да Василина Васильевна. Василина Баланова даккатынан тахтыаҕа маннык кыыллаах кыыһа диэн уһурулла сылдьар. К У У Л Л А А Х тириэ гынан эмиэ Кыыллаах английскай Аха. Чэ, олоҥхоҕо кыттыы, эһэргээн, олоҥхону ааҕыҥ, бу манна сыһыннаххытына киһи туох даҕаны куһаҕаны ылбат, барыта үчүгэйи, үрдүгү эрэ ылар. Бу олоҥхону кыттаммыт оҕолор, олоҥхону аахпыттар, хайаан даҕаны үрдүк таһымнаах үлэһит ханнык даҕаны сфераҕа тиийдиннэр, үрдүк таһымнаах үлэһит. олус киэҥ-куоҥ дьоннор буолаллар. Онон Махтал. Болҕомтоҕут иһин махтал. Көрсүөххэ диэри. Махтал, Василина. Махтал, наһаа үчүгэй. Санабын эһиэхэ. Ыҥырыы санабын. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Свидание. Свидание.